Du kenal Veronica ku? Veronica ini apa pula arti dia? Veronica makhluk mana dia ni? Seperti biasa, ketika ada lagu yang viral di Indonesia, maka, cepat ataupun lambat, pasti akan viral juga di negara Malaides. Dan terbukti, ada sebuah lagu yang sekarang sedang hits di Indonesia, yaitu Lu Kenal Veronica Ko, yang kini mulai trending di negara Malaides. Warganet Malaides ternyata mulai mengikuti beberapa aksi dengan iringan lagu tersebut. Kemudian ada pula yang memberikan komentar atas viralnya lagu tersebut, dengan komentar-komentar yang menggelikan, yang bernada iri dan dengki. Lu kenal Veronica Ko? Veronica yang Om Strom pu anak Nona Niko. Lu kenal Veronica Ko? Veronica yang Om Strom pu anak Nona Niko. Veronica yang Om Strom pu anak Nona Niko. Om Strom yang biasa tambal jalan lobang tuko. Du kenal Veronica ku? Veronica ini apa pula arti dia? Kejap-kejap scroll TikTok, ada je Veronica. Veronica and Om Strom tu siapa pula dia? Veronica makhluk mana dia ni? Dah ada Veronica, ada pula Om Strom. Veronica ni lagu dari jiran yang lagi viral kat TikTok. Pasal lagu Indonesia paling best, lepas Kikau Mania Now Veronica. Indonesia tiap-tiap bulan je keluarkan lagu yang sedap. Kalau kita perasaan, TikTok trending kita pakai pun banyak lagu dari Indonesia. Tiap-tiap yang trending kat TikTok lagu asal Indonesia je, nanti pun kita pun guna pakai lagu diorang. Indonesia rakyat ramai. Memang mudah dapat sambutan. Lagu Lu Kenal Veronica Ko merupakan salah satu lagu yang diciptakan secara spontan oleh komika dan konten kreator asal Nusa Tenggara Timur, yaitu Ferry Claw. Awalnya lirik lagu ini secara spontan sebagai bahan kritik sosial dalam stand-up komedi. Namun tak disangka karya dadakan ini bisa viral hingga ke luar negeri, termasuk ke negara Malaides. Sehingga banyak dari warga Malaides yang mengatakan kalau dalam soal musik yang bernuansa kritik sosial, Malaides telah tertinggal dari Indonesia. Apakah kita kalah dengan Indonesia dalam bab industri muzik? Ya. Bagi saya, kita boleh kata kita kalah. Itu sebab di Indonesia, pemuzik-pemuzik jalanan, mereka boleh hidup. Cukup ramai. Remaja-remaja telah pandai bermain gitar, remaja-remaja telah pandai mencipta lagu, kan? Mereka terdedah kepada situasi kehidupan ini. Kan? Contoh inilah, klip-klip video ni lagu, mereka mencipta lagu untuk menyindir presiden, menyindir bupati, gubernur, kaki tangan pejabat, dengan keadaan negara mereka, dengan keadaan kampung mereka tidak dijaga dengan baik. Ini menyusahkan rakyat, dan mereka buat dalam bentuk lagu dan diminati ramai. Begitu juga dengan lagu-lagu yang lain. Siti Mawarni tu, kan? Dia daripada lagu Aisyah binti Rasulullah, mereka ubah suai, tetapi diminati ramai. Di sini kita kalah. Memang kita kalah, kita tak boleh katakan kita menang. Sebab apa? Kita hanya 30 jutaan lebih. Di Indonesia 250 jutaan lebih penduduk. Jadi idea mencipta lagu itu banyak. Kan? Walau bagaimanapun, dalam segi muzik kita kalah tak ada masalah. Dan mereka telah diasuh daripada kecil bagaimana menikmati muzik itu sendiri. Itu sebab kita boleh tengok banyak pemuzik-muzik jalanan, mereka mencipta lagu dan apa, dan ada yang berjaya dan mereka boleh hidup dalam kehidupan menciptakan dalam sebagai pemuzik sebab mereka negara luas. Dan bila kita tengok satu, bila mereka bersorak dalam studio menyanyikan lagu-lagu patriotik, kita tengok pun bersemangat, kan? Tapi di sini kita memang kalah. Dari segi muzik kita memang jauh ketinggalan. Yang pertama, mereka mempunyai pencipta daripada pelbagai-bagai suku kaum. Kita yang ada kaum Cina, Melayu dan India. Dan muzik kita tidak tersebar luas dengan begitu jauh. Tidak seperti di Indonesia. Apa yang aku perasan Malaysia ni,
kita lacking of the music export. Kita banyak terima band-band dari luar untuk perform di Malaysia, tapi daripada belah mainstream pun dia kurang music export tu untuk letak local music di luar sana. Paling-paling pun kalau kita borak dengan kawan-kawan dari Indonesia yang dikenal Iklim, dikenal Search, paling baru-baru pun Datuk Siti Nurhaliza. Padahal kita banyak local bands yang memang bagi aku power, cuma kita tak ada that peluang je. Sebab kita faham kita nak pergi luar sana memerlukan duit. Sebenarnya benda tu perlu support yang lebih lagi. Whatever there is right now is good. Bagi aku, kalau kita biar je benda ni, kita akan selamanya. Maybe market sekarang tak lah, bagi bang Malaysian sendiri dia tak tahu apa sebenarnya dia nak. At the first place diorang tak tahu apa yang sepatutnya diorang dengar. Jadi diorang ikut je lah kan. Diorang ikut je apa TikTok push kat diorang, apa Facebook keluarkan kat diorang, macam best. Lepas tu diorang tengok banyak like, ni mesti trend ni, aku nak ikut. Sama juga ujung dia, sama juga macam mana masalah mak rempit. Macam mana benda tu tak boleh dikengkang. Tak boleh dikekang sebab budak-budak rasa style dekat social media, wow, tinggi kan. Influencer, how influencer pun. So market tu pun sama juga. Emotional tu sebenarnya boleh je dapat kat mana-mana. Malaysian punya song. Cuma diorang kena discover. Macam mana penyelesaian nak discover ni macam mana? Dia kena diorang juga. Itu betul. Bukan kita cakap macam mana pun, kalau pendengar sendiri tak nak discover, tak boleh buat. Kau kenal tak budak Veronica tu? Itu anak gadisnya Pak Cik Strom tu. Pak Cik Strom yang biasanya nampal jalan berlubang tu. Bukan yang itu. Ini Pak Cik Strom lakinya Mak Cik Maria. Kenalkan aku dengan budak Veronica tu. Mak budak Veronica tu dia gemar dengan orang yang pandai bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris juga kacang. Cubalah satu kalimat. Bluetooth device has connect successfully. Mautlah kalau macam gitu bahasa Inggeris di kau. Memang kena peripatkan pakai sentrom di kau dengan mak budak Veronica tu. Lagu tersebut menceritakan tentang seseorang yang mencari tahu atau membicarakan sosok wanita bernama Veronica, dan menyinggung perubahan sikapnya, yang dianggap mulai lupa asal-usulnya, atau lupa daratan. Lagu Lu Kenal Veronica Ko merupakan sindiran sosial terhadap perubahan sikap seseorang yang menjadi sombong, atau lupa daratan setelah merasa status sosialnya meningkat. Layaknya warga negara Malaides, khususnya mereka kaum Melayu Malaides. Hanya karena nilai tukar mata uang mereka lebih tinggi, mereka langsung bersikap sombong dan lupa daratan, hingga lupa akan asal-usul mereka berasal. Dan malah merendahkan tempat asal-usul mereka berasal. Dan di sini semakin membuktikan, kualitas seni antara orang Indonesia dengan Malaides, sungguh jauh berbeda. Karena lagu-lagu Malaides masih terjebak dengan lagu-lagu yang bernuansa melo, dengan nada-nada tingginya. Atau yang mereka kenal dengan lagu Jiwa Leleh. Cukup sekian video kali ini. Terima kasih. Sampai jumpa lagi.